yaitu dengan cara menggunakan tisu. Langkah kedua, dengan cara menggunakan lengan bagian dalam atau telapak tangan. Dan langkah ketiga, yaitu dengan cara menggunakan masker. Selama kamu batuk, jangan pernah lupa dengan memakai masker ketika kamu saat batuk atau bersin. Setelah itu, jangan lupa membuang tisu atau masker ke tempat tong sampah. Dan jangan pernah kamu bersin atau membuang ludah di sembarang tempat. Begitulah cara etika batuk dengan baik dan benar. Cukup sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.